хӀуманна, Ӏамална шен аслунгахь бух хила безаш бу. Я Къуръан чохь деана, я суннатехь иштта хилла хӀара аьлла, шен бух тӀера хьадало дезаш ду. Лекха волу Дела шен нийса новкъа тӀехь нисдойла. Эцу хьадисо вайна хӀун пайда ло? Вайна оцу хьадисо пайда ло, эцу меттехь ван веана стаг сагӀа лочу хенахь, эцу сагӀано нах тӀехьийхира, рияъ ца хилира цуьнан. ХӀун хаьа, пайхамар хастийра иза мухӀла а. ХӀунда сагӀа вай къайлаха мел дели а мелехь ду, цхьанне а ца гойтуш мел хили, пайхамар, Ӏалайхиссалам, цхьана меттехь сагӀа лучу хенахь хьайн аьрру куьйган ца гойтуш ло аьлла, яъни, цхьанне хьо ца гойтуш ло боху маьӀна ду цуьнан. Хьо гар доцуш, цхьанне гар доцуш къайлаха ло сагӀа. Делахь хӀокхо нахана юккъехь хьа а веана охьадилли хӀума, нах цу тӀехьехархьама. Дукхахболу Ӏеламчу наха аьлла, закат лучу хенахь нахала а ваьлла дала деза. Массаьрга ас закат дӀалуш ду, хӀунда ца луш ду, Дала тӀедиллина фарз ду цуьнан. Шен фарз кхочушдеш ву иза, фарзехь цо ас закат дӀало аьлча, кхин берш ца луш берш тӀехьоьху цо и дӀадалийта. Иштта ло аьлла цхьаболу Ӏеламчу наха, закат лучу хенахь массанхьа а гӀора волуш, иза рияъ ца хуьлу аьлла. Иштта рияъ ца хуьлу тӀом бечу меттехь мостагӀашна хьалха цхьа кхоссавелла, некъа тӀе а даьккхина, кура волавеллачу стаг, масала. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, Ухьуд гӀазоте боьлхуш волуш асхьаб ван вахана ши тур хьалаьцна, гуттар а кура иштта дала болар деш волавелча, Пайхамар, Ӏалайхиссалам, ма элира, хӀара меттиг йоцчохь Далла уггар ца дезаш болар ду-кх иза. Яъни, цигахь бохург хӀун ду, хӀокхахь Далла хӀума ца хета и кураллех керста нах кхерабархьама, хьажахьа бусулбанех майралла, уьш вайх бешаш бац, шайх цхьа бӀо бу церан уьш, куро хьан тӀебогӀуш бу аьлла, мостагӀа кхерорхьама, къахкорхьама цу меттехь динарг, иза рияъ лоруш дац, куралла лоруш яц иза. И меттиг йоцчохь, муьлххачу меттехь куралла яра уггар Далла ца дезаш хӀума ду куралла, эцу меттехь Пайхамар, Ӏалайхиссалам, оцу тӀом буьйцучу меттехь, тӀом буьйцучохь хӀун куралла йира иза, стаг куралла ма яц иза, тӀаккха майраллин гӀарвала лерчаш ца хилчахьана, Далла тӀе болх биллина, АллахӀ лууш хилчахьана, и Ӏамал кхочушхуьлуш ю, амма майралла вуй, и вуй бохуш, и хӀума цунна диънехь, АллахӀа цуьнан Ӏамал къобал еш яц. Иштта жамаӀатца ламаз дарехь, иза рияъ дац. Масала, чохь дечу гӀоле дукха цхьанне ца гучухьадийр ду аса хӀара, сайн рияъ хуьлуш долу боху шайтӀано и хьоьхур ду, дукхахболу Ӏеламчу наха аьлла. И ламаз, хӀора ламаз жамаӀатца дар важиб ду аьлла, аьлла цхьаболчара, вукхара важиб дац ца аьлла. Дукхахболчара Ӏеламчу наха олу, ламаз жамаӀатца дар важиб ду вайн боху. Цуьнгахь рияъ ца хуьлу, хӀунда аьлча Дала тӀедиллина фарз иза долу дела. Иштта Къуртубичо аьлла, Дела реза хила цунна, стаг, ولا يكون الرجل مرائيا بإظهار العمل الصالح إن كان فريضة. Къуртубичо аьлла, Дела реза хила, стаг рияъ деш вац, ша еш йолу дика Ӏамал, и фарз далахь, и фарз дечу меттехь цо динарг, иза рияъ хуьлуш дац, ният дарехь АллахӀ дуьхьа дӀа а дихкина, шен фарз деш ву иза, فمن حق الفرائض الإعلان بها وتشهيرها. Оцу фарз хьакъашх ду и хӀума дӀахаийтар нахана. Масала, догахь Дала ма аьлла: «فويل للمصلين», фарз ламаз деш болчарна ма йоккха дакъа делла. Цигахь буьйцуш мунафикъаш бара, амма делахь хьайн жамаӀатца царна хьо ламаз дарх, хьо хьайн фарз кхочушдеш хиларх, нах цига тӀе а хьоьхуш, цу чохь бусулбанашна юкъахь динарг, иза рияъ долуш ма дац. Иза мухӀли оцу хӀуманца нийят дар вайна тӀехь хуьлуш ду, тӀаккха оцунна рияъ боху вай ма-дийццара, иза жима ширк ду иза. Оцу доккхачу рияъний, доккхачу ширкний, жима ширкний юкъахь башхо йина Ӏеламчу наха. Лераме бусулба нах, дукхахболу Ӏеламчу наха ширкул асгӀар, ширкул акбар бохуш долу доккха ширкий, жима ширкий цаьршинна юкъахь башхо йина, декъна цара шина декъе. أن الشرك الأكبر, доккха ширк аьлчи, فيحبط جميع الأعمال, ерриге Ӏамал дӀайоккхуш ду доккха ширк, Делаца накъост веш, АллахӀ воцчунна тӀе болх буьллуш, АллахӀ воцчунна кхойкхарца, я АллахӀца накъостий беш болу, ширкаш деш болу нах муьлххуга, Делан кӀант ву Ӏийса олу цара, я Ӏузайр Делан кӀант ву олу цара, я Ӏийса Дела ву олу цара, я Ӏийса нана Делан нана ю олу цара, Ӏийса нана Делан зуда ю олу цара, я массанехула керстаналлаш деш дуккха а ширкаш ду. Уьш билгалдина ду Ӏеламчу наха ширкаш хӀун ду. И дерриге а ширкаш, даккхий ширкаш ду уьш, и ширкаш деш болу нах, церан цхьа а Ӏамал къобалъеш яц Дала. АллахӀ ву олу цара, делахь цуьнца накъост во цара, церан Ӏамал ерриг йохош ю Дала. Амма жима ширк, рияъ, يحبط العمل الذي صاحبه الرياء فحسب. Стага и рияъ йина йолуш йолу цхьа Ӏамал бен йохош яц Дала. Масала, жима ширк. Муха декъна цара Ӏеламнаха? Доккха ширко ша йолу хьан хьалха хилла дика ду Ӏамал, дика Ӏамалш еш хьан веана, юха юккъехь вон ширкаш дан хӀоьтта иза, тӀаккха хьалха мел йина дика Ӏамалш цхьаьна дӀаехий цуьнан Дала. Рияъ, Ӏамалш еш ву, цу юккъехь цхьаъ яха а яхана, цхьа Ӏамал нахана гайтархьама кхоссаделла, рияъ яха-кх иза. И Ӏамал юкъара дӀаели. Важа Ӏамал шен метта лаьтташ ю, кхин Ӏамалш йохош дац. И нехан дуьхьа, АллахӀан дуьхьа долуш гайтархьама йина йолуш йолу цхьа Ӏамал ю хьан дӀайолуш. Важа Ӏамал шен корта лаьтташ ву церан. И аьлла Ӏеламнаха, доккха ширк, жима ширк, и шина хӀуманна декъна цара. Иштта и доккха ширк тӀехь волуш тоба дина а воцуш стаг лахь, فإنه يخلد في النار, даим хир волу жоьжахати чу воьдуш ву иза, амма жима ширк кхидолу къинош санна, къинош юккъехь къа бен хир дац, цо дина Ӏамал йохийна бен хир яц. ТӀаккха оцу кепара дийкъи вай Ӏеламнаха и ширкул акбар, ширкул асгӀар. Доккха ширк даим хир волу дакъазалла ю, жоьжахати йоккхуш ду иза, Дала вай цунах лардойла даиман. А жима ширк иза Ӏамал ахь йина йолуш йолу и Ӏамал йохош ду, рияъна ахь йина йолу Ӏамал. Къематдийнахь и вон хӀунда йира ахь, шен дуьхьа хӀунда ца йира бехк боккхур йолуш ю. Кхин йолу Ӏамалш йохош дац, тӀаккха Дала геч ца деш, Ӏамал яц, тоба дина, шен Ӏамалш цо цӀанъяхь. Дала оцу доккхачу ширках къаьстина, жимачу ширках къаьстина, ша реза мел воцчу Ӏамалшах къаьстина Дала лардойла вай. Оцу лекха волчу Дала суна, шуна гечдойла. Оцу лекха волчу Дала шен нийса хила болу новкъа тӀехь нисдойла вай. Оцу АллахӀ Дала ша реза волу шен ниӀмате ялсаманеш чу дохуьйтийла вай шен къинхетамца. Вай Ӏамалш цӀанъян Дала пурба лойла вайн.